nagsilibrar kasubagong aga kan Bicol University ang sa indang ika-55 charter anniversary. Sa pagtiripon, tinawan onraman ang tulong founding fathers kan universidad na sinda dominador Aitona, Carlos Imperial asin Jose Alberto. Gilibuan selebrasyon sa BU College of Education sa Daraga, Albay. Nangenot sa selebrasyon ang presenteng pamayo kan universidad na si Baby Boy Benjamin Nebres III. Sigun sa pamayo, kasabay kan pagtiripon, pigsisilibrar maninda ang mga akomplishmento asin serbisyo kan universidad sa komunidad. Positibo man si Nebres na sa dapit na panahon, mas mabibistuhan pa ang Bicol University. Yeah. Ang pinaka-objective natin ay ipakilala natin ang Bicol University bilang isang Bicol University na tumataguyod kung ano sinasabi ng kahapon at tumitingin kung ano ang mangyayari sa kinabukasan. June 21, 1969 kan maestablisar ang Bicol University sa Kusugan Republic Act No. 5521. Para sa chairperson kan Bicol University Student Council na si Stacy Daniel Alamares, sarong paagi ang nasambit na selebrasyon ngani mabalikan man kan mga kapwa niya estudyante ang agi-agi o historya kan sa indang eskwelahan. Actually, I'm really glad na nagkaroon tayo ng ganito kung saan naalala natin yung mga presidents natin before, and then aside from that, nabigyan natin sila ng kumbaga ng appreciation, and I'm really glad kasi it's actually my first time attending an event like this. Presente man sa ginibong pagtiripon ang maniba-ibang partners asin stakeholders kan universidad. Katakod kan selebrasyon, binuksan man ang Agri-Techno and Pitching Fest 2024 kung sain man lain-lain na lokal na produkto ang pwedeng mabakal. Ang 28 anyos na exhibitor asin Business Development Services Specialist na si Melissa May Sapico kan Bakakay Albay, dakulaan pa sa salamat sa universidad sa pagtao sa indanin oportunidad na maibidaan sa indang mga produktong gibo sa pili. Okay, so ito mga products nito is talagang hand-baked with love ni nanay or ang tawag kasi namin sa mga clients namin is nanay, and tinutulungan namin sila mag-market sa ibang mga partners agency namin. Madurar ang Agri-Techno and Pitching Fest 2024 sundo sa Biyernes asin makukuha sa BU College of Education. Mientras tanto, piglansar man sa pagtiripon ang bagong branding manual kan universidad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.